Thangwi tangsholo Pherang Kokjagwi Sago Dukho Mananai Nukhung Thangwi Chubachu Khlaikha Mandal BJP Mandal Adongrok Manjakha Mandal BJP Mandal Asufang Obizite Borma Dei Tripura Small Industries Corporation Board ni Director Rajurupini Akosong Thangwi tangshali watiyo Pherang Kokjagmani Mandal Block ni bisingo khobjak Sondrokanto Parani Class 7 poriwi tongnai Srai Khoroksa Mungsumol de Borma Abai Koktuma Mani Arshala Nukhung ni bororokno Chubachu ronani bagi Thangwi sogwikha Mandal BJP Mandal ni kisasok Adongrok Abai kino Nukhung ni bororok bai shalai jakha koklam Abni egolo Koktumani bisingti Srai ni buma party mungnati Koktumani bisingti shawikhna Srai Pherang Kokjagma do leng thangka bolokho thulai mani bota bai jogi sakawo angkai Pherang kokhaino bota ongkha angka bota no sosai rekhaino angko sosai rekha bota no sosai rekhaino bufayong nasing nai mini bufayong bo wase raksa jaksi angka raksa jak angkaino bufayong no nuko ui bam saina harai angko mani phili nai me bam saina harai phili nai mani thuisi wak sawasino be mungno thui angko thangba kya thui ko bai thangba kya angkai angko kha bam saina harai angko lakya moli lakya deharo moli lakya angkaino hor musung moli lakya angkaino angko takisa sa kutima hayengu nuko kutima hayeng angkaino tongko hama tongko thuyaku hanoi tasha moli layukha moli lakya angko hor musung moli lakya angkaino nuko mokol phiyogoi rekha angka mokol phiyogoi rekhaino aphorkai Terkha basakha bono terkha basakha angkaino angko kha Kokjagwi singpinika Kokjagwi saimano hnoi Kokjagwi singpinika kok singpin mani saibo mai aiwasi malang tongo Kokjagwi saimiya angkai tasha kutung khaire wo hor kutung khaire wo angko rok sinoi nuko khata aphorkai kok thacha thuyi saimaka abo bo dino te bo jorabang khana goyani horo angko asugo horni tinta wata horni tinta wong kaino bo sisamani konsi komno 4 gonta rombui lengkha tasirani bum khitamo sumo besero boyas khana bini so do bosho bo class o poritongsa class 7 no tabo ocharani jo obostha bo bahai tao khaito motamuti ase lo ongya kho kaisa hano kok angko mairok sawi himi makha ngai tabo hapangni bekhakti haya kebo tengkor tangmo tharong ni bisingti kebo dong no suba phani rok tong kere kebo suba phani kere tini sar tong simeno suba phakya bo sasong Mandai ni bolok ni angko BJP ni Mandal BJP ni Sabapati. Asha Chubachu Romani Zorawa Thangwi Manjakha Mandal BJP Mandal ni Asufang Obizite Borma Dei Tripura Small Industries Corporation Board ni Director Rajurupini Nokhoboi Bodol ni Te Kabangkok Adongrok Abai ke Chubachu mani Nukhung ni bororok khatong sakmani kok saka Jotonon dipor kaham tai sini media rongna bo paiplia hambai maro sing tinoro khengrai bisi ba khengrai disi village ni aming karak je paran bomo o jago kaisa e je goria ni je asugo sini baba goria je sini matai adini asugo je Pherang Kokjagmani adino to ma hage Pherang bo kokha je onek mane angbo ani jibono ma hage khub khanai ko Pherang Kokmani je awas o Pherang Kokmani no bini onong ni charai Khoroksa class 7 poritongo sumol de borma hnai sini bormura hatayo je kaisa je khumbui branch kaisa je school tongo ada class 7 poritongo angkai Pherang Kokjagwi khangkano kaisa nong ni borok omdong kaka mane kaisa wanama sinjang jakhna angkano bini buma gulapi de borma bufan bungkai Norendra de borma kaisa social media kaisa ang nukha Nukhung kano je bin bosani ti karon bosa jodi aba haing to hanga Pherang Kokjagwi hanga to sababik bosa se langma choi thang hanga ba
obai keto jotone kaisa wana mai sinja kirman sinja ango angkai oma hake je kabui tongman no nugui ang mia phanya hing tongman no mia jehetu chini goria mata tongma ba o gorian bagi phaimalia ang bagi tini phungo phai o nong ne boro malai phemeni Mandani Shimi Molini Koktum Chini Khorang.